Esta tumba que estamos apreciando pues aún se conserva con su diseño. Como pueden ver, ahí tiene todavía pues el cerco de metal que se le construyó, y pues ahí está todavía. Esta pues ya está destruida por el paso del tiempo. Bueno, esta tumba que vemos acá se dice, o bueno, según lo que dice en su escritura, pues es de una persona que nació en Francia. Acá creo que se puede apreciar un poco. Según la escritura que tiene la cruz, dice que es una persona de Francia la que está enterrada pues en este lugar, en este cementerio histórico, cementerio viejo, anteriormente cementerio general de nuestro puerto de Trujillo. Pues mencionarles que no se tiene su fecha exacta de creación, ¿verdad? Pero se dice que desde el año 1800 pues entró en función, por así decirlo. Y pues según ciertas tumbas, que sí, hay tumbas de 1854 y las más recientes que son pues de 1912, años aproximados, ¿verdad? Y pues lo que estamos apreciando en este momento es sobre el breve recorrido o el tour sobre este lugar que pues nos dio don Concepción Alvarenga, el encargado pues de darle mantenimiento a este lugar histórico, se puede decir, de nuestro puerto de Trujillo. Vamos a ver si les muestro nuevamente la tumba de William Walker. Acá la podemos apreciar. Esta es la tumba de William Walker, una tumba bastante famosa. Los turistas que vienen siempre preguntan por esta tumba y pues se toman fotografías y conocen pues este famoso lugar. Es un lugar, como les mostré, mire, usted puede apreciar, pareciera que no fuera un cementerio, más bien porque tiene o está bien limpio, está con flores, y pues es de felicitar a don Concepción Alvarenga, que es el que hace este trabajo pues en este lugar. Él le da mantenimiento.
Aquí. Estas son las tumbas que les mencionaba. Mire que están profanadas. Está esa, la otra. Se dice que esa es una, o se cree que esas son tumbas de familiares, porque tienen el mismo diseño y pues están en el mismo espacio. Mire esta. Y bueno, me dicen ustedes entonces, a ver, de esas músicas que sonaron, a ver cuál combina más con las imágenes para dejarle esa música, o si agregamos 2 o las 3 que sonaron para dejarlas en el video, en el documental que vamos a hacer pues de este lugar. Vamos a redactarles este documental y vamos a tratar pues de informar, de comentarles sobre la historia de este lugar. Vamos a investigar más para hacerles un buen trabajo, para que usted pues pueda conocer sobre la historia de este lugar, la historia de Trujillo, que también este cementerio es parte de la historia de Honduras. Y si usted no conoce, yo le invito a que venga a conocer aquí a nuestro bello puerto de Trujillo. Este es uno de los lugares que puede hacer turismo en nuestro Trujillo. Está también, para mencionarle a algunos de nosotros, está la fortaleza de Santa Bárbara, que usted tiene una espectacular vista hacia la playa desde esta zona de nuestro puerto de Trujillo. También pues está la laguna de Guaymoreto, para que usted pueda ir a dar un tour. Está pues el Banco de las Estrellas. Y ahorita que menciono Banco de Estrellas, les hago la recomendación, ¿verdad? Si usted pues en su momento tiene la oportunidad de visitar este lugar, Banco de las Estrellas, no toque las estrellas, mucho menos las vaya a sacar del agua. Las estrellas pues al parecer, si usted las toca, se estresan y pues les da un paro cardíaco. Entonces este es un atractivo de nuestra ciudad de Trujillo. Yo le recomiendo que cuidemos, ¿verdad? Si usted viene, como le menciono, si usted tiene la oportunidad, si no es de aquí y tiene la oportunidad de ir a estos lugares, o si es de aquí igual tiene la oportunidad de ir a este lugar, pues cuide, porque es uno de los atractivos turísticos de nuestro lugar. Y pues si nosotros no cuidamos lo que tenemos, es algo que puede llegar incluso a dejar de existir, y pues sería penoso, sería lastimoso que llegara a ocurrir esto. Entonces es mi recomendación para cada uno de ustedes, y pues invitarles nuevamente a que vengan a conocer Trujillo, los que no conocen. Agradecerles a los que me acompañaron y pues saludarles, ¿verdad? Entonces voy a seguir trabajando pues en este proyecto para presentárselo pues en unos días. Agradecerle a cada uno de ustedes, espero sus comentarios y que me digan a ver qué sonido pues les pareció bien, para dejarlo, o si 2 sonidos les parecieron bien, agregar los 2 o los 3. Bueno, espero sus comentarios, su participación, para que sean parte pues de este proyecto que les estaré presentando más adelante. Un lugar con bastante historia en nuestro puerto de Trujillo. Saludarle pues a cada uno de ustedes y agradecerles, y pues gracias a cada uno de ustedes que son parte de esos 15,000 seguidores que ya pues contamos con la página. Y pues invitarle a que sigan nuestro contenido en TikTok, en YouTube, que también subimos pues contenido sobre los lugares que visitamos, lugares turísticos, y pues dando a conocer a cada uno de ustedes, dándoles a conocer los diferentes lugares de momento de nuestro departamento, de nuestro país Honduras, y en su momento pues si Dios lo permite, ¿verdad?, en cualquier lugar del mundo que vayamos. Les agradezco y saludo. Buenas noches a cada uno de ustedes.